Вай массарна хаа дезаш дерг хӀун ду тахана, вай хийцадала лууш делахь, вай хийцам безаш делахь, вай Деле дерза лууш делахь, АллахӀ Дала шайна тӀера дӀадуьйлале хийцале боху вайга. АллахӀ Дала ша шу хьал хуьйцуш да вац шуна, шу шаьш хийцадаллалц аьлла. Цундела хӀора шена тӀера шен чуьра дӀаволалуьй шу хийцавала, хийцам безаш валахь. ТӀаккха цхьа а юьстагӀваьлла Ӏайш йолуш вац вай. Тахана вай цхьа хийцамаш дезаш хилча, вай хьал хийца а вай лууш хилча, вай АллахӀ Дала ма-боххури, вай чуьра дуьйна дахьа дӀадуладала дезаш ду вай. Цунаха Дала боху: «إن تنصروا الله ينصركم». Вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Толам ма Делах кхераш болу нах бу, и цаьргахь хир болуш бу. Иза лаахь, ца лаахь а вайна, и Делах кхераш болу нах бу, и Делан дош хьалаайда лууш, Делан дуьхьа лелаш болу нахана толам хир болуш бу, иза вайна хаа дезаш ду. Амма иза маца хуьлу, иза вай керахь ду. И маца хуьлу, вай хийца ма-деллехьа, АллахӀ Дала дош делла ма дуй вайна. АллахӀ Дала чӀагӀо йина ю.